Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ma chaîne Les Délices de Bouchra. Aujourd'hui, je vous présente un méchoui de gigot d'agneau avec une marinade très savoureuse accompagnée de légumes sautés à la poêle. C'est un plat délicieux, très facile à préparer. Je l'avais préparé pour une invitation. Il a été très apprécié par mes amis. J'espère que ça va vous plaire. Salam alaikum. نتمنى تكونوا بخير ومرحبا بكم في القناة ديالي لي ديليس دو بوشخا. اليوم غادي نقترح عليكم فخذ ديال الخروف اللي هو مشوي في الفرن. وجدته بواحد التتبيله اللي هي جد رائعه، رافقته بخضر مشحره بواحد الطريقه يعني جد سهله في المقله. طبق جد شهي سهل التحضير. حضرته لواحد العراضه ديال الاصدقاء اللي عجبهم بزاف. نتمنى هاد الوصفه هادي تعجبكم. J'espère que ça va vous plaire. Alors, pour préparer la marinade du gigot, je vais avoir besoin d'une cuillère à café de paprika. يعني التتبيله ديال الجيجو ديالي غادي ندير معلقه صغيره ديال الفلفل الاحمر. Une demi-cuillère de sel, une cuillère à café de sel, le sel selon votre goût. نص معلقة صغيرة ديال الملحة، يعني ملحة على حسب الذوق ديالكم. Une cuillère, demi-cuillère à café cumin، نص معلقة صغيرة ديال الكمون. Une cuillère à café coriandre en poudre، معلقة صغيرة ديال القزبر اللي هو مطحون. Ça donne un très bon goût la coriandre en poudre، يعني القزبر كيعطي واحد التالية جد رائعة. Une cuillère à café, une demi-cuillère à café du poivre, نص معلقة صغيرة ديال الفلفل الأسود. Une cuillère à café pas remplie de curcuma, معلقة صغيرة ما عمراش ديال الكركم. Un tout petit peu de سمن, ça donne un très bon goût si vous l'avez. Si vous l'avez pas, ce n'est pas grave. يعني شوية ديال السمن إلا كان عندكم، إلا ما كانش كاين يعني ماشي مشكل. Une cuillère à café de d'ail en poudre، معلقة صغيرة ديال الثوم اللي هو مجفف. Et là, je vais mélanger avec l'huile d'olive et l'huile de tournesol. ودابا غادي نخلط هاد التوابل دي كلها بزيت الزيتون وزيت المائدة. Là, je vais tout mélanger. دابا نخلط كلشي. Donc là, j'ai oublié de rajouter un peu de safran, زدت شوية ديال الزعفران شعرة. Je les achète à Leclerc, c'est le petit safran comme ça, il est déjà en poudre. يعني كنشريه من الماركة التجاري ديال Leclerc. كان يعني فهو مطحون، يعني مطحون. Et là, je vais tout mélanger مع شوية ديال الماء. دابا نخلطو شوية avec un peu d'eau. Et là, je vais mariner le gigot. ودابا غادي يعني نشرمل الجيجو ديالي كما كتشوفوا ها هو. Donc je vais faire des trous aussi. غادي ندير ليه يعني ثقب. Voilà, le gigot, je l'ai un petit peu pour qu'il passe dans le plat de four. Je l'ai un peu ici coupé ici. يعني في هذا الجيجو ديالي فانا يعني قطعته في هذا المفصل هذا ديالو باش يدوز ليا في الفران. Donc voilà, donc là je vais le laisser se reposer. Moi je vais le laisser se reposer toute une nuit. Vous pouvez bien sûr le cuisiner, il faut laisser un petit peu se reposer dans la marinade, de préférence au moins 1 ou 2 heures. Donc voilà, c'est mieux, mais moi je vais le laisser toute une nuit. يعني من الأحسن نخليوه يشرب هذيك العطريات ديالو تقريبا واحد ساعة ولا ساعتين، ولكن انا غادي نخليه ليلة كاملة في هاد العطرية هادي. Donc là je fais des petites coupures comme ça. ندير ليه شويه هكايا نحلو شويه بحال هكا. Voilà. Et après, quand je vais le faire cuire, je vais mettre de l'ail, ici des gousses d'ail. يعني غادي ندير لها تقريبات بحال هكايا، ومنين نبغي نطيبو غادي ندير ليه سميتو دوك الريوس ديال الثومه. Là donc je vais le couvrir avec du papier film et je vais le laisser se reposer toute une nuit. غادي نديرو في الفيلم الغذائي، داك الورق الغذائي ديال البلاستيك، ونخليه يرتاح ليله كامله. Donc là, comme vous voyez, donc je l'ai couvert avec du papier film et je vais le mettre dans le frigo toute une nuit. يعني كما كتشوفوا فانا درت ليه داك الورق الغذائي البلاستيكي وغادي نخليه ليله كامله حتى غدا ان شاء الله عاد نطيبو. Dans un plat de four, donc j'ai mis du papier sulfurisé et j'ai découpé 2 oignons avec des tranches comme ça. يعني في 3 ديال الفران درت هذا الورق الغذائي وقطعت هاد البصله، 2 بصلات بحال هكايا كبار، وندير العراش ديال الروماران، donc quelques branches du romarin. Et là je vais poser mon gigot. دابا نحط الجيجو ديالي. J'ai pris quelques gousses d'ail, خديت بعض الريوس ديال الثومه
moi j'en ai pris 6 et je vais les mettre où j'ai coupé. وغادي نديرهم في هذيك يعني دوك التقابيل اللي درت في الجيغو. Donc voilà. Et là je vais mettre un peu d'eau, c'est pour récupérer la sauce après. ودابا غادي ندير شويه ديال الماء يعني تقريبا واحد الكاس ونص. Donc je vais mettre un peu d'eau équivalent d'un verre et demi d'eau, c'est pour récupérer le jus de tout à l'heure pour la sauce. Donc voilà, donc là je vais mettre à 180 degrés, 170 degrés, de 2 heures jusqu'à 3 heures. Donc à bout de 2 heures, on va vérifier s'il est cuit ou pas. Et jusqu'à 3 heures, ça peut aller jusqu'à 3 heures. Donc là je vais mettre du papier sulfurisé avec du papier alu et je vais le mettre au four. يعني ودابا غادي نديرو تقريبا على 170 ديال درجة ديال الحرارة، يعني ما بين ساعتين حتى 3 ديال السوايع. غادي نغطيه بالورق الغذائي مع البابي الومنيوم ونديروه في الفران. Donc je vais accompagner mon gigot avec des légumes sautés. Donc je vais vous montrer deux légumes, les carottes et les courgettes, comment je les prépare. Là je prends les carottes et là voilà, je vais les préparer comme ça. Donc je vais les couper avec le couteau économe. يعني رافقت الجزر ديالي بالخضر وغادي نوريكم كيفاش انا هذه الخضره ديالي كيفاش غادي نوجدها. فخديت هاد الموس هذا ديال اللي كنقطعو به خيزو، وهو باش غادي نوجد، هو باش نصايب الجزر خيزو والقرعه. فوالا كوم سا. Voilà, après c'est très rapide et c'est très facile et surtout c'est très bon. Voilà. Et après, voilà. Voilà, donc je continue comme ça jusqu'à ce que je prépare toutes mes carottes. يعني نكمل بهذه الطريقه هذه حتى نوجد كاع الجزر ديالي كله خيزو ديالي. Voilà. Alors pour l'assaisonner, donc je vais faire des épices يعني باش نطيبو ندير شويه ديال التوابل. Les épices selon la quantité des légumes que vous mettez. Donc moi j'ai presque 500 grammes de carottes, donc je vais utiliser une demi-cuillère à café de paprika. يعني التوابل على حسب يعني شحال درتو ديال الخضر، تقريبا درت 500 غرام. درت نص معلقه ديال الفلفل الاحمر، un tout petit peu de poivre يعني شويه ديال الفلفل الاسود، un tout petit peu de curcuma، شويه ديال الكركم، le sel bien sûr selon votre goût يعني الملح على حسب الذوق ديالكم، un tout petit peu de gingembre، شويه ديال الزنجبيل، un tout petit peu de cumin، شويه ديال الكمون، et un petit peu de coriandre en poudre، شويه ديال القزبر اللي هو مطحون، l'ail en poudre، شويه ديال الثوم مطحون جاف، tout petit peu. Et c'est facultatif du piment fort يعني شويه ديال الفلفل الحار يعني كتبقى مسخله اختياريه. Donc un peu de persil et coriandre, moi je l'ai congelé يعني شويه ديال القزبر ومعدنوس انا عندي مجمدين bien sûr coupé très fin, et un petit peu d'huile d'olive et l'huile de tournesol، شويه ديال زيت الزيتون وزيت المائده équivalent de 4 cuillères à soupe، تقريبا 4 ديال المعالق ديال كبار ديال الزيت. et là je vais les faire revenir sur le feu دابا يعني نشحرهم فوق العافيه. Donc là sur feu moyen je vais les faire revenir comme ça jusqu'à ce qu'ils tombent et ça cuit يعني على عافيه متوسطه. غادي نشحرهم حتى يطيبوا، حتى يعني يهبطوا ويطيبوا كيبقاو شادين في راسهم. Donc les légumes il reste un peu, il tient hein, donc c'est très bon quand c'est cuit comme ça. Puis c'est très facile يعني الخضر يعني راه كطيب ساهله الطريقه هذه يعني كتجي رائعه. Donc là je vais continuer à remuer jusqu'à ce que ça tombe et après c'est bon يعني نبقى نضل نشحر فيهم بحال هكا حتى يطيبوا ومن بعد يعني صافي نطفي عليهم. Donc voilà, mes légumes ils sont prêts.
Donc ça prend pas beaucoup de temps, hein, donc ça cuit très très vite. يعني الخضر ديالها هي وجدات وما كتاخدش الوقت بزاف يعني في الطياب كما كتشوفوا هكايا. dès qu'on arrive à couper avec le doigt c'est bon. يعني بمجرد ما يعني نقطعوها يعني بصبعنا يعني راه صافي. faut que ça reste un petit peu croustillant يعني تبقى شويه شاده براسها. donc voilà je vais étendre, je vais continuer mes légumes يعني نطفي عليها ونكمل الخضره ديالي الاخرى. donc dans la même poêle donc je vais prendre les courgettes يعني في نفس المقلاة غادي ناخذ القرعه الكوسه et avec le même couteau économe je vais faire pareil يعني نفس الطريقه بالنسبه للقرعه. voilà on essaie de ne pas prendre le milieu parce que des fois c'est amer يعني نحاولوا ما ناخذوش هذاك الزريعه اللي كتكون الوسط لحقاش بعض المرات كتكون يعني مره. voilà et je vais faire la même chose pour les courgettes les mêmes épices et la même façon de cuisson pour les courgettes يعني ونفس الطريقه ونفس التوابل بالنسبه يعني للقرعه. Donc voilà, mon gigot il est prêt après 3 heures de cuisson. Je l'ai accompagné avec des légumes que j'ai préparés, que je vous ai montré, les courgettes et les carottes, haricots et fèves. Vous pouvez prendre les légumes de votre choix. Donc c'est très facile, c'est très appétissant, c'est très gourmand pour une invitation. Voilà, donc la sauce que j'ai récupérée, je l'ai fait réduire avec une brique de crème fraîche liquide, avec une boîte de champignons, ça reste facultatif bien sûr. J'espère que ça va vous plaire et à bientôt pour une nouvelle recette. الجيكو ديالي هو وجد يعني 3 ديال السوايع تقريبا ديال الطياب اللي خدا ليا رافقته بالقرعه والخيزو كيما وريتكم كيفاش طيبتهم واللوبيا والفول اللي مشرمن نخلي لكم الرابط ديالو لحقاش ديجا وجدتها معكم. يعني وديك لاصوص يعني جبتها ودرت ليها بوطه ديال الشامبينيون مع بريك ديال الكريم فريش سائله والقشطه طريه سائله ومن بعد خليتها حتى اختارت ليا بهذا الشكل هذا يعني كتبقى مساله اختياريه. نتمنى هاد الوصفه تعجبكم والى وصفه قادمه ان شاء الله. ابيانتو بور نوفيل ريسيت.